TTAADC chongmarini bagwi tini nogo achugwi tongliya ex CEM Purno Chandra Jamatia. Ahai kheno tini Tiprasa kami kaisa Twibaglai kami hinwi tongmani, o Twibaglai kamio no thangwi tini tei waisa tini kok pirlaimani mangpli kasai phaikha. Bo o jaga sawi khwnarikha amchaini lukurokno, phaidi chwng Tiprasarokni manthai soktairokno nalainani hinkhe tabukno jora chwng yapri kaisa khe selaiwi tei waisa TTAADC chongmarino kwplai khaiwi haphang swnamwi chwng chini manthai soktairokno tei waisa khorang khaiwi o khorangni bisingtwi chini manthai soktairokno nanani bagwino tinini o chwng norokni kamio phaimani o TTAADC chongmarini bagwi belai kheno chini bagwi nangmani joto yapri kaisa khai tongkhai chwng bebakno horno phano sal khai mano hinwi tini sawi khwnarikha amchaini okra chakra hinjaknairok. O kokthai kothomarokno khwnawi teibo chajakha ex CEM Purno Chandra Jamatia. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Twibaglai Molsom kami chini Uttor Bormurani bisi under o kwlaio. Tini chwng nokhla panda khaimani bisingtwi kwtal khe chini nukhungo phainairokno lamsok kha. Total eight family, 17 voter tini BJP yakarwi Tipra Motha o borok joining khai phaikha. Borokno belai belai khe chini party ni wngwi tei ani bektigoto wngwi borokno lamsogo. Asa khaio phainai salo chini bubagrani je choba chwng khailai tongmani omo teibo kwrak wngnai. Chini o choba Tiprasani rights no manani bagwi borok tini borok bo chini family o phaiwi choba khainani bagwi phaikha. Hani bagwi borokno belai belai khe hambai tei khulumma yapharo. Tongmani, specially chini ADC o vote wngya wng tongo. Boni bagwi swba lorai khai. Oroni Congress neta kotorma, BJP ni neta kotorma, Rampodo tirok ide sa, waisa se saya. Tabuk chini bubagra Supreme Court o case rwui tabuk bo buma kha. Tabuk chwng bono vote pass khairwi rwna kha khe bubagra tei khorang kotor khe naidi chini borok rok joto thasa wngkha munkhat wngwi chini manthaino muchukmani, nao muchukmani bagwi kwbang vote bai pass khairwi rohorlaio ni. Jekhebo pass chwng sio. Thanai phro 7400 bai pass wngo. Tamni o chwng tei kwbang vote bai pass wngnai chwng sio. Haiphano tesa kwbang khe rohorla kha khe central government o Amit Shah wngthung, Modi wngthung, borokni oro message soknai, oroni borok rok borok bonchito wng tongmani, borok tabok borok belai khe thasa wngwi borokni namani no borok muchukmani bagwi borok tangni ADC vote o joto thasa khe chini bubagrano phan rwmani bagwi borok vote rwha. Aswk si chini mathaino chwng namani tei koisa lama tei chini kwrwi. Haini bagwi bwskang 12 tarikh o chwng kwbang vote, kwbang mane 99% de rohor lai mano. Haini bagwi si chini CM bo tabo achok pha tongma borokni candidate no nirok nai nai di. Swba sini kha ba? Rajniti khaimani ta khosi. Swba sini. Hajak yaphano borok bachanai si kwrwi kha. Tamani hwnmale borokni party chini jatini bagwi saya hin siwi bachanai kwrwini bagwi je borok ei rajniti si buchiya no borok nok yawi bachanai rok. Tini haini bagwi ang nirokno jotono no chini Jisu Khristoni mungwi chwng jati hamjaknai borok rok. Chwng je khe phano tangni o kwplai khe kwbang vote bai pass khairwi rohor bainai. Ang nirokni thangmung thani khunugwi kobokjak. Jotono hambai chibai. Haikhe buphano yang mujak ba chini bubagrano hamjagwi no ang lamuk phaikha. Je ang aswk himmani, party himmani, CPM ma mang tongmani. Akai bo akai rong kha. Hai bai de. Ang yang lamuk phaisu. Acha kaka, hwnkha hwnkhe nwng to tini BJP yakarwi bubagrano hamjagwi phaikha, hwnkhe tei bad baki lukurokno le nwng twma kok kwcharmung tongnai thansa o phainani bagwi? Bo ba an luku songno ba kaham khlaino mo khlainani ongthung. Acha, acha. Do sadi, sadi. Molsom bai pha sadi, Molsom kok bai sadi. Molsom kok bai sasinai na? Compare khainai de hai se. Boni experience bai boni experience, boni experience khe tama ba? A mondol president experience hinkhe negotiation, business o tender rogo commission budget rok wnglaimani bo hai se. Phiya ba chini prarthi, chini candidate hinkhe no 5ta bosor ADC no sason khai phaijak, 2%, sotkora 2 taka khe mai phaimani, abono no borokni management kaham khe khai 5ta bosor santi khe chalok phaijak hai se. O bekti se chwng tini candidate mao hai se. Hani bangwi ang koinai chini bishes khe chini o parani borok rok kebo phano jodi bo rang rok phaijak hwnkhe bwkha philjak paimani ta nang thwng hai se. Rang rok phaikhe bwkha philjak paila hwnkhe tei chini poriborton wngliya hai se. Chini itihas jug jug tongnai tei Twibaklai kami tei or jaga unnoti wngnai hai nang se. Chini muchungmani, chini wng muchungmani hwnkhe chwng kwtal khe teibo chwng development kaham wng nangnai hai se chini or jaga o. La, twi, current, nok, porthai, chathai, nuthai, tongthai rok bebak no kwtal se mangnai se. Chwng tabuk kwtal jugo se, 5G jugo se tong tongo. Agini jorani haiya. Agi o CPM se rok jono banai thang tabuk, tabuk thwi thangjak chini Sir Joy Kishore. Monso rokno ba tok kwthwi rok charwi rang rok kisa masa rok khe vote mano. Khe chwng tabuk bwdha khe tongwi tongma. Tongya hai se. Kebo phano omo hai tongkha hwnkhe jibono tei tang se tini ni simi hai se. Ar joleni nangnai. Chwngbo itsa ma tongnai je chwngbo kaham ma tongnai hai hinwi hai se. Poriborton wngwi ma phainai hai se. Bo se tabuk han hai National Party o, National Party o tei waisa Omor Jamatia srok hai. Borok rang khoroksa thwngkhorni rok bai khe se chwng aro ma thang sini khe ba. Chwngbo thwi pai pha hakunai hai se. Chwng tani ma thang tong bai se. Chwng bwskango agukmani, develop wngmani, chini chwrai rokno bo, chini sai se teibo kaham khe tongrokmani o jug to phainani bagwi se chwng aguk hai khlai bai hai se. Malai lai kha, belai khatung kha. Chwng aswk hachalma nirok bai just malainai hwnwi phaimani se. Nokni oro ang kwbangma phai thangjak, tabuk simi ya. Ang lailakno mane tamo sinai nijeni para hai ma tongo. Hachalma phano ang jora ma hwnkhe cholo lailak thanglainai hwnwi phaio. Hwnkhe tak nirokni thani ani kobokmung, khulumung kaisa no, motoi symbol o nirok vote rwui ano kwplai khaikha hwnkhe chini bubagra, chini molal kwplai wngnai. Bo kwplai wngkha hwnkhe chwng joto Tiprasa kwplai wngnai. Aphuru si chini oroni o lama wngthung, twi wngthung, nirokni twi rokni oroni problem ang sibo chini YTF ni problem thangkha. Bo bar bar no sao. Hwnkhe chwng khailaiwani bo chwng chesta khai ha, thangnai phuru success wngliya nirokni oro. Bono chwng teisa project kotor khai bwskango chwng khailai phinai. Aphuru bo ang saha estimate do aswk kom ya, chaya wngnai hai hwnwi. Hwnkhe teisa kaham khe khailainai. Hwnkhe aphuru bibhinno karone chwng khai maliya, ang bo jora roi maliya. Phainai salo chwng oboisoi nokni oroni omo khainai. Tani hwnkhe chwngno hajaknai bubagra tongo. Joto chini Tiprasano bubagra chini molal chwngno hajago. Hani bangsi monkhat wngdi, monkhat wngdi hwnwi sao. Chwng monkhat wngkha hinkhe chwng kwplai wngo. Age chwng tabuk naidi. Manik Saha versus chini bubagra, chini molal. Baisa digi hinkhe Manik Saha. Boni dol tongo tabuk batainai BJP ni. Borok kuno dino, tak borokni bobisot, borokni bobisot chwrairokni. Kuno dino borok saphaiya. Chini Maharaja ni no nirok nai naidi, video naidi, photo naidi, je phro phro ni chini chwrairokni bobisot. Chwng oro joto tongnai ni to thik ase, chwng kosto khaiwi aswk jora chini tamo sinai jibon par wngha. Kintu chini bwsani bang to chwng ma uansuk ble. BJP, CPM, Congress kuno dino chini bwsano ha rwnani bagwi borok kuno dino saphaiya. Hinkhe tabuk chwng ADC vote chini bagwi nirokni kaisa kaisa vote yaksi simani bai chini bobisot chwrairokni bobisotno chwng swlai lai mano. Chwng swlai lai mano hai se. Karon tabuk borok jodi chwngno kaham khainani muchuk kha hinkhe borok Chief Minister achuk tongo Manik Saha. Agartala o achuk tongo, bo kuno dino Lailak o phaiya jesa phano. Lailak ni problem bo siya, oro twi kwrwi, lama kwrwi, nini current ni bebosta kwrwi, school haya, borok kuno dino siya, chwng siwo. Chwng siwi chwngno rang rohordi hinkhe borok rang rohorya. Chief Minister tini muchuk kha hinkhe Lailak no development khainai, unnoti khainai hwnwi khaka hinkhe jao engineer no dage rwi rwnai tini khaidi hinkhe tini no thung borok bidi khaimao. Karon borokno si rangni chabi tongo. Borokni rang chabi khaidi hinkhe khaimao. Hinkhe chwng aro jaga sogwani nangnai je tabuk chwng Monkhat wngwi 12 tarikh o nirok borok joto motoi symbol vote rwi ano kwplai khaikha mane chwng bwskango bo chini chobano teibo kwrak khaimanai. Hinkhe hani bagwi nirok borokni ashirbad nango ang. Chwngbo khorang tisai kotor khe sanani hinkhe nirokni chubachu nango. Ani loge koisa borok kwrwi hinkhe to ang jeswk chwrwi tongdi, bubagra jeswk chwrwi tongdi. Kintu koisa khwnanai kwrwi khanai. Hani bagwi chwng tabokni o kwbangni teisa kwbang khe chwng pass wnglainani bagwi nirok borokni sahajyo nango. Joto parani chini lukurokno chwng ma sanai je BJP tabuk koi bosor kai tongkha haphango? 8 bosor kai tongkha. 8 bosor kamani o borok khainai hinkhe onek kichu khaimaha. Kintu vote gana o phainai ADC amra dokhol korbo, ADC unnoyoner jonno BJP sorkar chai hi saphainai borok. Kintu rajyo o borok tong tongo. Jodi muchuk kha hinkhe ADC unnoyon khaimani bagwi borok tabuk khaimano. Lailak no oroni bo lama kaham khainai hinkhe borok khaimano. Twi kaham khainai hinkhe borok nirok khaimano. Karon chini ADC o chwngno rang rohorya. Chwng khaini hwnphano chwngno kasui tongo. Thik bo hai khe village committee rang kasui tongo. Ta agi oro village committee ni member rok tong ble. Agi member tongphro je proposal rohormani bono khaimano rang rohorjago tuktak. Finance commission ni rang rohorya tabok chini member kwrwi. Hinkhe tabok no somosya wngkha hinkhe swbano sanai ba chini member se kwrwi. Member tongkhe se chwng samanai, chairman tongkhe se chwng samanai. Hinkhe se oroni o chini je somosya tongmani rok chwng khailai manai. Hinkhe tabok vote bo wngsinai chini Maharaja Supreme Court o case khaiwi tabok order rwjak ha village committee vote bo wngnai June mase o no. Hinkhe aphuru bo chwng June mase o bo chini oro Lailago chwng Tipra Motha party ni no member kwplai ma khainai. Aske se chwng aro jaga sogwi nai. Karon tei bad baki chini 16ta VC tongo Kila block o. Chini tabok omo o. Hinkhe 16ta o tei bad baki to thung painai. Jodi nirokni oro paiya hinkhe to oro member CPM ni wngnai, BJP wngnai hinkhe to borok to haino hai samung khaiya wngphio na. Hinkhe hani bagwi ang sani muchungo. Nirok jotono, bises khe chini okra rok, chini chwrai rokni, borokni bobiswt no uansugwi chwng tabok jotono or jaga vote mar lai sinai hi ma salainai. Tani khe borok rang rok phainai tabok, account o rang dai rwnai pho, nono 20,000 rwnai pho, 5,000 rwnai pho, hi borok tabok boni jora o chwngno rang rwui chwng chini jaga phalmani se kwlainai. Borokni rang naui BJP o vote o hwnkhe chini bwsano phalmani hai se kwlainai. Karon borok chini bwsano bobiswt swnaya. Swnanani bagwi kok saya. Hwnkhe tabok chwng thik ase 25,000 chwng rang kwrwi ba naha, naha hwnkhe bwsani somai tang rwjagwi BJP o no vote rw sinai hi hwnkha hwnkhe chini bwsano phal rwmani se kwlainai. Nwng jebabe tabok ma tongmani hai Lailago. Oro Lailak kami ang 94 ni simi nugo oro. Hwnkhe o Lailak no chwng poriborton tobonani hinkhe chwng Maharaja ni netrite chwng choba teibo kwrak ma khainai. Kisa somoi nangnai hawani bangwi. Chwng hai vote pai haikhe ratorat khwna nwngnai omo hai saya. ADC jephru manphru bo 17 bosor nangkha. Tini ADC maya hinkhe oroni o buini bwsa kwplwng wngkhamung. Thung chini jaga sei na bai khamung, yang rubber rok kai borok mangno thung khai khamung. Tini ADC tongwi si buini bwsa oro phai maya. Bangladesh ni tini phai ha, borok hinkhe kagoj majak, borok chakri ma phainai, police officer wngnai, SDM wng phainai, nini MLA bo wngnai, minister bo wngnai. Hinkhe borokni bwsano borok dainai. Bangladesh ni tini phainai hinkhe border o naising sok tongnai, ang tini duty o tong nwng happhai di hi. Hinkhe haro phainai, hinkhe oro Laila oro phainai jaga kwbangma. Udaipur o to tei jaga chakliya ble. Agartala o tei jaga chakliya. Borokni nojor tabok chini oro. Laila hai, Uttor Bormura hai, nini Ompi hai. Aro jaga si borok tak jaga dawani bangwi ADC dokhol korbo hi sai tongo. Hinkhe tabok nwng ang chwng jodi BJP no kwplai khai rwha mane borok no si sasinai. Laila o aswk family phatar hani borok no dawani bangwi nwng order pass khai di. Hinkhe borok pass khai ma rwnai. Hinkhe bwswk chini bangwi kirima swngsa. Maharaja bono si sogwi si bo tabok fight khai tongo. Maharaja ni bang to bo to chabai nungbaya raja nirok joto siwi. Bo to chabai nungbaya. Nini ani oroni parani bikha ni bobiswt swnamani bangsi chini Maharaja tabok chobao no khajak. Hingke ang aswk kok saya, nirok joto buchijak, phaidi, jara buchiya tongnai rok oro Lailak o, Lailak 1, Lailak 2 miliwi total 130 vote tongo oro, 130 voter. Borok o vote ni jora o bo nirok siri si siya. Nokno vote oro ya khaini bangwi borok thung oro Jomatia, Jomatia, Jomatia soi roha. Dao tong siri si. Jotono Jomatia soi roha. Tani Lailak ni borok no vote oro ya khaini. Hingke chini neta rok thangwi, Subodh, chini block president song thangwi, SDM o saha, omo hai khe wngya. Final list nokha phuru si bo draft o ya. No omono oro Jomatia maro ya. Biyang biyang no toi phai phai, agini draft no kari di. Kari rwi si joto ni bumung kaphi, hai hingke nirok joto bad si. 130 vote o, vote 47 si, oro Molsom si. Bad baki hingke joto Jomatia. Hingke oro phai phuru hingke nwng I card bai mili yang nai, Aadhaar card twlang nai, oi nwng ba Jomatia ya ble hi hoi joto phirok rwi cancel khayo ni. Hingke nari BJP bwswk chokranto khai kha oro jaga. Chini takhuk.